Assalamualaikum. Jadi hari ini kita akan berbincang tentang etika berpidato. Apakah itu etika? Etika itu sering dikaitkan dengan integriti, moral, nilai, tanggungjawab dan lain-lain. Jadi seorang pemidato yang beretika, dia akan menggunakan bahan ucapan yang tersendiri. Jika dia menggunakan rujukan atau fakta-fakta daripada sumber yang lain, dia seharusnya memberikan atribusi ataupun penghargaan yang sewajarnya. Seorang pemidato yang beretika, dia tidak akan menciplak ataupun melakukan plagiarism terhadap bahan yang telah dia gunakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Etika berpidato di depan umum atau khalayak ini kita boleh bahagikan kepada 5 kunci utama. Yang pertama, mengenakan pakaian yang sesuai, sopan dan juga bersih. Pakaian yang baik ini boleh membawa kepada tanggapan pertama yang baik terhadap pidato yang bakal kita sampaikan. Yang kedua, tampil dengan bersahaja namun hendaklah sentiasa sopan dan rendah diri. Yang ketiga, menyisipkan beberapa humor dalam pidato yang kita sampaikan. Humor yang baik boleh didapati melalui pengalaman dan juga latihan yang berkali-kali. Seterusnya, menggunakan kata-kata yang sopan, tidak mengguris perasaan penonton dan juga bahasa yang sederhana agar pidato yang disampaikan boleh diterima dengan baik. Dan yang terakhir, sebagai penutup, ucapkanlah terima kasih dan mohonlah maaf andai ada kata-kata yang tidak menyenangkan, walaupun kita rasa pidato yang kita sampaikan itu sempurna. Okey, seterusnya ialah etika pidato di hadapan pejabat. Maksudnya di hadapan orang yang terkenal, orang yang rapat, ada orang yang sama kira dengan kita. Okey, etika yang pertama ialah kita janganlah terlalu merendah diri, kerana ia akan menyebabkan kita hilang fokus untuk menyampaikan maklumat kepada penonton. Padahal apa yang kita ingin sampaikan itu menepati dengan isu yang ingin dibangkitkan. Yang kedua, janganlah tampil seolah-olah menggurui. Maksudnya janganlah kita terlalu menunjuk yang kita ini mahir tentang sesuatu perkara tersebut, mahir tentang apa yang kita ingin bahaskan. Dan yang ketiga, iaitu yang terakhir, janganlah kita terlalu memberi penghormatan yang berlebihan kepada penonton. Anggaplah pendengar sama taraf dengan semua orang. Pada yang sama, kita tidak perlulah membezakan antara golongan atasan dan golongan bawahan ketika menyampaikan pidato. Apakah etika yang perlu kita jaga sekiranya berpidato di hadapan para remaja? Yang pertama, kita perlu mengutamakan isu-isu yang berkaitan dengan dunia remaja supaya lebih mudah difahami dan diterima oleh para remaja. Yang kedua adalah janganlah kita mengeluarkan kata-kata yang bersifat menentang ataupun kita mengkritik dan menyalahkan anak-anak muda berkaitan sesuatu isu lah. Malah pemidato perlulah memberikan kata-kata semangat dan dorongan supaya para remaja tersebut merasakan dirinya lebih dihargai. Berpidato di hadapan para wanita, etika yang perlu dijaga adalah yang pertama, sekiranya pemidato tersebut adalah seorang lelaki, maka dia perlulah berhati-hati dengan penyampaiannya agar tidak menyinggung perasaan, martabat dan sensitiviti wanita tersebut. Dan yang kedua, pemidato perlulah menggunakan istilah-istilah yang sesuai seperti puan-puan dan saudari sekalian. Yang ketiga, tidak tertakluk kepada wanita sahaja, tetapi sekiranya kita ingin melontarkan sesuatu kepada seseorang, maka kita perlulah hindarkan daripada menggunakan kata-kata yang kasar, kata-kata yang kurang sopan dan kata-kata yang kurang senonoh supaya lebih manis didengari oleh para penonton. Bismillahirrahmanirrahim. Kepentingan etika berpidato. Yang pertama, untuk menarik minat pendengar. Pemidato perlulah menggunakan kata-kata yang sopan, halus dan bersifat sederhana. Contohnya, menggunakan peribahasa, bidalan atau kata orang tua-tua di dalam ucapan ketika berpidato. Kesannya boleh meresap ke dalam jiwa pendengar. Yang kedua, memberi keyakinan kepada pemidato. Pemidato haruslah mengenakan pakaian yang sesuai dengan suasana pertemuan, bersifat rapi, bersih dan nampak nilai-nilai kesopanan dan kesantunan. Dan yang terakhir sekali, menimbulkan keharmonian antara pemidato dengan pendengar. Contohnya, sebagai kata penutup, pemidato haruslah mengakhiri ucapan dengan mengucapkan maaf bila terdapat tutur kata yang kurang berkenan. Seperti yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan lemah dan buruk itu daripada diri saya sendiri. Mohon dimaafi kekhilafan ketika saya menyampaikan pidato ini.
Sekian saja daripada kami. Terima kasih. Jumpa lagi insya-Allah.